Shwmae, yn y prosiect rhaglenni hwn, fi'n mynd i greu app sydd yn galw App Geriadur. Ac mae'r syniad yr app hwnnw yn dod oddi oedd dadansoddiad wrth fi. Lle dwi'n meddwl pan dwi'n edrych ar yr rhestr o gerfa yn Gymraeg, yn hytrach na dysgu yr holl rhestr o geriau, mae'r modd hawddach i dysgu gerfa Cymraeg, sef yn hytrach na i dysgu pob un gair yn y geriadur. I dysgu yn gyntaf rhag dodiadau. Felly, wedyn hynny, i dysgu ôl dodiadau. Ac wedyn, i dysgu y ber geriau. Sef y ber enwau, y ber ferbau, y ber ansoddeiriau, y ber arddodiadau, ac ati. Ac pan ydych chi'n wedi dysgu yr holl rhag dodiadau o'r ber eriau, mae'r gyda chi yr abledd i gallu adeiladu neu cyfansoddi y ger neu y geriau sydd yn fwy hir neu yn uwch na'r eriau sydd yn mwy symlach. Felly, dyma fyddai achub lawr o amser i dysgu gerfa Gymraeg. Felly, dyma'r yw yr syniad tu ôl y rheswm i creu yr app yma, neu y raglen yma. Fydd yn gweithio fel wefan sydd yn galluogi y defnyddwyr i edrych ymlaen yr ystyrau, enghraifft ar gyfer geriau. Ond, fyddech chi yn gofyn y cwestiwn, mae'r eisoes mor helaethwydd o'r wefan geriadur ar y rhyngrwyd. Pa rheswm ar gyfer wefan geriadur arall ar y rhyngrwyd? Wel, y rheswm ar gyfer y prosiect yma neu yr rhaglen yma yw i dilyn neu i profio neu i gosod dan prawf y dadansoddiad taw yn dysgu rhag dodiadau a'r ôl dodiadau a'r ber eriau yw syniad da neu fodd da i dysgu gerfa'r Gymraeg. Neu, os nid yw, i chwilio am ffordd yn debygol sydd yn gwneud yr proses o dysgu y gerfa Cymraeg yn hawddach. Dyna y rheswm hefyd i adeiladu neu casglu y technoleg i gwneud hefyd hynny sydd yn gallu i fod yn defnyddiol i prosiectau eraill sydd yn cysylltu gyda'r iaith Gymraeg hefyd. Felly, i dechrau yn y prosiect, fi'n wedi creu y ffolder sy'n galw Cymraeg ar fy'r cyfrifiadur leol. Wedyn, fi'n mynd i creu ffolder ar gyfer y prosiect sydd yn galw App Geriadur. App Geriadur. Wedyn, fi'n mynd i creu prif ffeil raglen sydd yn galw appgeriadur.php. Ac hefyd, y rheswm pam ydw i'n defnyddio yr iaith raglenni PHP yw, yn gyntaf, mae'r iaith sydd yn gyffredinol ar y wefan ar y rhyngrwyd.
os dwi'n eisiau I dechrau unrhyw wefan ar rhyngrwyd heddiw. Mae'n arferol I ffeindio mae'r iaith PHP wedi ei cymwysio ar y gwasanaeth llety wefan neu'r y web hosting service ac hefyd mae'r iaith PHP yn weddol hen a sefydliadwyd a gyda'r ei fersiwn diweddarach 7 neu 8 mae'n cynnig helaethrwydd o offerennau I gwneud jobynau yn hawddach ar gyfer y raglenwr. Gall rhai yn dweud mae'r iaith PHP mor hen pam na defnyddio iaith newydd arall. Wel, dyma'r reswm pam dwi'n dewis iaith PHP oherwydd mae'n ein iaith yn hen. Mae'r gymuned mawr sydd yn dilyn yr iaith ac hefyd mae'r gymuned mawr sydd yn cyfrannu I ymroi eu hunain I gwellau yr iaith y chwrdd amser ac hefyd dyna'r rheswm pam neu sut yr iaith yn cadw ymlaen y chwrdd amser ar lle blaen neu llinell blaen o'r technoleg yn raglenni. Wel, wedi dweud hynny, dewn I ni I mynd ymlaen I greu rhai codio. Felly, dwi'n clicio ar y dde botwm I agor y ffeil gyda'r Notepad++. Ac wedyn, fi'n mynd I creu yr ffeil PHP newydd, fel hynny. Ac I dechrau, dwi'n dechrau gyda'r gorchymyn echo hello byd. Fel hynny. Achub y ffeil. Wedi hynny, I redeg raglen yma, syml. Fel dach chi'n weld, dwi'n wedi osodi ar PHP 7.2 ar fy'r nghyfrifiadur fan yna. Felly, dwi'n eisiau I galw yr rhyngwyneb yr linell yr gorchymyn ac fi'n gwneud hynny drwy clicio ar botwm Start ar Windows cefn-drefn ac dwi'n teipio I mewn ecmd. Felly, dyma'r ffenestr rhyngwyneb llinell gorchymyn gyda'r cefn-drefn Windows. Wedyn fi'n angen I mynd i'r ffolder cywir sef ec gorwahanod /Gymraeg /app geriadur. Ac wedyn, I redeg raglen, fi'n angen I teipio I mewn y gorchymyn PHP, gwagle, wedyn yr enw yr ffeil PHP, sef app geriadur.php. Fel dach chi'n weld, does dim y gorchymyn PHP yn yr llwybr amgylchiad yr cefn-drefn Windows. Felly, mae angen I mi I mewnnosod wrth fy llaw yr llwybr i'r gorchymyn sef ec gorwahanod /PHP 7.2 /PHP wedyn gwagle wedyn yr enw yr ffeil app geriadur dodi. A dyna ni, mae'r geri Hello Byd yn dangos ar y sgrin.